I've been everywhere, man, looking for someone who can please me, love me all night long. I've been everywhere, man, looking for you, babe, searching for you, babe. Where have you been? 'Cause I never see you out. Are you hiding? El primer paso es romper el huevo. Después se tiene que batir. Lo batimos muy bien hasta que salga como bien clarito. Ahora el segundo paso es echarle con una cucharada el segundo paso es echarle 3 cucharadas de aceite con la cuchara. 1, 2 y la última cucharada. Solo son 3. Después lo batimos con el tenedor. Después le echamos 2,5 o 3 cucharadas de azúcar. Lo batimos con el tenedor. Después le echamos 4 cucharadas de leche. Y por último, 4. Ya que le echamos las 4 cucharadas, lo batimos. Primero, una cucharada. Después, lo batimos. Le echamos la esencia de vainilla. Le echamos una cucharada de esencia de vainilla. Y cuando le eches la esencia de vainilla, cambia de color a un color más oscuro, tipo caramelo. Por último le echamos polvo para hornear. No le echemos tanto, porque si no se puede rebalsar. A mí ya me sucedió una vez. Lo digo por experiencia. Crean. Nos va a preguntar sobre eso. Después lo echamos. El polvo que le eché al queque, bueno, la preparación del queque era muy poquito, así que le voy a echar un poco más. Y ahora lo estoy batiendo.
está listo para meterlo al microondas. Ahora lo metemos al microondas por 3 minutos. Por 3 minutos. 3. Mi queque ya salió del microondas, pero hay algo que se me ocurrió recién. Hay un queque de mi hermana que lo preparó ayer y ese queque lo preparé hoy. Y ahora voy a ver cuál de estos queques me gusta más. Una degustación. Primero voy a probar el de mi hermana. Ella lo hizo en el horno con un molde para hacer queques. En 20 minutos lo hice en el horno. Ahora lo voy a probar. Me gusta mucho. Y del 1 al 10 le pongo un 9 o 8. Le pongo así porque en esta parte salió un poco quemadito. Pero un 8 y algo así porque salió crocante y en la parte de adentro salió bien esponjadito. Ahora el de mi queque. Está muy rico. Y del 1 al 10 le pongo un 9 o 8 igual como el de mi hermano. Porque le faltó un poco de azúcar. Pero lo demás está muy bien. El ganador es el mío. Porque el de acá está quemado, pero el mío solamente le falta un poquitito de azúcar. Este fue el chiquito y este es el grande. Hasta aquí terminó el video de hoy. Espero que se suscriban y le den like al video. Muchas gracias.